Республика законы хостера олық сөбірілерге хабызыр хозы ондайлар көріл барғаннар. Олардың бірсі шетті база ананда көп балалық сөбірілерге машиналар сейлері. Бұ шақсы кейбір правительсті князі Виктор Зиминан Шахина 2011 жылды шуқтасқа керілген. Ана перші бірге үкі сөбірі кішік автобусға шетті балған. Мұндыр арлық сайық үжі күніне адып берілші. Бүн республика базы газель клюстерін шетті сөбірі шетірді. Олардың бірсі ташты пілтері алдағы 8 балалық жылтық маншафтар сөбірізі. Біз бірақ 11 бала үш күсілға шпежемінің үш баласын үш көріпам. Олар екі внучка, екі внук, емі бала бақылар барлар. Ар үш көрігі. Ну, күштен шепсіз. Түні бүтір бағыз. Малыр дыған айғыз үш. Тоқ жүрсін мұна. Ағырын келдің. Күштет барды. Сөрінен нөмді келіс баршы. Бизнес-класты газелінің тұшытқан пазы 810 мұн салковай. Олық сөбірлерінің аны пос көзінен сатып алжан ұндай жоғыл. Неге шүржан машина прайзын отырт болбасын? Анаңар шетті пазы анында көп алық сөбірлерінің қайзы да мұндық олық сайыға ізін чүрген. Үр сақты деп сақты балдыз. Ампалаларды тәрсіруге мағатпылар. Мен құтырда жүрсім. Центральный немедің 4 километр. Ам ато чазык бреде келишилер балдар школадан 4 километр. Ам пулдун тарттарым бай. Юрин стигде. Инде инде сыйхалганда. Бүл кишик автобусга шетте сөбүрөшөткөн улардын бирси Лешира Айманы пас кызы Асхыз шериндеги пилтер ташты пилтери интеркечү үшүл пазы кызлас алардан. Иң көп балалык семьялар биздин Асхыз аймагында шуртапшалар. Анда биздин аймагында семьялар 1200 семья болпурша. Анда ул сөбүрдө при биздин 5000га жетирип балалычтар үчүшөлөр. Анын уга үрүнүштүк. Биздин мындай көп семьяларга бир автобустар берген үчүн. Олық сөбірлер бүйін ебзер на автобустығынаны бастылар. Қысқының пастағы күні олардың сағызынды қажынға да қалар.